Un glorioso mainta pa bo. Un Sabat di sosiegu i adorashon na nos Eterno Señor den gran manera bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. E último parti di kreashon tabata e di shete dia, i el a keda kreá ku e propósito pa nos tin un espasio di tempu den tempu pa adorá i glorifiká nos Eterno Kreador. Nos tema pa awe mainta ta Temporal i Eternal. Awe, riba Señor su dia ku el a apartá pa nos tin komunion kuné, su Palabra ta bisa nos lo siguiente, Aparensia ta gaña hende, i beyesa ta pa un tempu. Pero, felis e muhé ku ta teme Dios. Henter pueblo ta dun'é onor pa tur loke el a hasi. Proverbionan 31, versíkulonan 30 i 31. Aparensia i beyesa ta partinan eksterior ku ta keda kontemplá di un persona. Temor pa Señor ta e aparensia i beyesa invisibel di un persona su relashon ku su Kreador i Redentor. Tur dia di nobo nos ta keda konfrontá ku e dos partinan aki, esta, e parti temporal, e aparensia i beyesa korporal i estétika di un persona, i e parti eternal di un persona den su akshonnan, e parti invisibel. E parti temporal di un persona nos por kontempl'é ku e funshon di nos wowonan. Pues nos ta mir'é. Di otro un banda, e parti eternal nos ta kontempl'é pa medio di nos sentidonan, bista, skucha i opservá. Ku otro palabra, aparensia i beyesa temporal ta tangibel. E ta sentrá den satisfakshon di e ego di un persona. E aparensia i beyesa eternal di un persona ta sentrá den e atributonan intangibel di Dios, esta, amor, perseveransia, pasenshi, esakinan djis pa menshoná un par. E palabra, sí, e palabra di Señor ta mustra nos kon Señor ta balorá tur e dos partinan aki. Sinembargo, e kier pa nos pone énfasis di e forma aki. No usa kos eksterno pa hasi boso aparensia bunita, manera peñá ekstrabagante, bistimentu di kos di oro i paña luhoso. Pero, boso bunitesa mester sali for di loke boso tin den boso kurason. E bunitesa duradero di un spiritu suave i trankil. Ta e bunitesa ei ta esun di mas balioso den bista di Dios. Promé Pedro tres, versíkulonan tres i kuater. Awe, mi ruman, Señor ta deseá di abo i ami pa nos pone énfasis riba e bunitesa di nos kurasonnan, ku outomátikamente ta keda reflehá den nos forma di ta, nos forma di komuniká i nos forma di relashoná un ku otro. Señor ta deseá pues. ku kada un di nos su aparensia i bunitesa i beyesa di kurason ta basá riba nos temor i amor p'e. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, danki pa pone na nos disposishon tur e atributonan, òf mihor bisá, e donnan di Spiritu Santu, amor, pas, pasenshi, mansedumbre, goso, humildat, perseveransia i dominio propio, pa asina nos reflehá e bunitesa di kurason pa ku nos Esposo pa ekselensia, Kristu Hesus, pues. Alabá i glorifiká ta boso nòmber pa tur eternidat. Amèn i amèn. Sa bo balor pa Señor. Mi ta entregá humanidat a kambio di bo, otro pueblonan a kambio di bo bida. T'asina presioso bo ta den mi bista, Dje tantu balor ei bo tin pa mi? Sí, pasobra mi ta stima bo, Señor ta bisa. Isaías 43, versíkulo kuater. Kòrda kompartí, komentá, like i supskribí. Bendishon! E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.